Sul cjadè dai 7 agns o fasareis l'an de remission. Ve le regule di cheste remission. Ognidun che al à un dirit par alc che i à dât ad imprest al so prossim, al lassarà colâ il so dirit, no lu pratindarà dal so prossim, di so fradi, cuant che al sarà bandît l'an da remission pal Signôr. Tu podarâs pratindilu dal forest, ma il to dirit ai confronts di to fradi tu lu lassarâs colâ. Par altri, nol sarà nissun puar fra di vualtris, parcè che il Signôr sicuramentri ti benedisserà te tiere che il Signôr to Diu ti dà in ereditât, parcè che tu la vedis in paronance. A pat che tu scoltis pardabon la vôs dal Signôr to Diu e che tu metedis in pratiche a puntin ducj chei comants che vuê ti doi. E il Signôr to Diu ti benedisserà, come che ti à imprometût. Tu podarâs imprestâ a tancj popui, cence di bisugne di lâ a cirî nuie li di lôr. Tu paronarâs tancj popui, cence che lôr a rivin a metiti sot i pîts. Se fra i tiei fradis li di te, intune des citâts che il Signôr to Diu ti à dadis, al è un puar, no sta indurî il to cûr, ni siarai la tô man a to fradi che al è te streme. Ma viarzi la tô man e impresti ce che al à di bisugne. No sta rumiâ tal to cûr chei triscj pensîrs. Ve che al rive in curt il setin an, l'an da remission. Cjalant disvuec to fradi puar, cence dâi nuie, lui i berlarès al Signôr cuintri di te, e tu ti cjamaressis di un pecjât. Cuant che tu i dâs, tu âs di dâi di cûr, parcè che dome cussì il Signôr to Diu ti benedisserà in dutis li tôs azions e in dutis li tôs voris. Sicûr che i puars no sparissaran mai altri di cheste tiere, par la cuâl ti doi chest ordin. Tu âs di viarzi la man a to fradi e dî chel che al è biât e meschin te tô tiere. Se un to fradi ebreo, om o femine, si ven ta ti, ti fasarà di famei par 6 agns. Il setin an tu lu mandarâs indaûr libar, e tal mandâlu indaûr libar, no tu lu mandarâs vie mancjassant. Tu cjamarâs su lis sôs spalis di regâl alc dal to bestiam minût, de tô arie e dal to turcli. Tu i darâs daûr chel che ti varà benedît il Signôr to Diu. Tu tignarâs a ments che tu âs stât sclâf ancje tu te tiere dal Egjit e che il Signôr to Diu ti à sfrancjât. Ve la reson che vuê ti doi chest ordin culì. Se però ti dîs: «No vuei implantâti», se ti ûl ben a ti e a le tô cjase, se al è content di stâ cun te, tu cjolarâs un pontarûl e tu i forarâs l'orele cuintri de puarte e al sarà sclâf sot di te par in vite. Le stesse robe tu le fasarâs cu le tô sclave. Nol à de displasêti a lassâlu lâ indaûr libar. Un che ti à servît par 6 agns al vâl il dopli dal mercedi di une zornade. E il Signôr to Diu ti darà fortune in dut ce che tu fasarâs. Ogni prin nassût mascjo de tô vace o de tô piore, tu al consacrarâs al Signôr to Diu, no tu lu fasarâs lavorâ il prin nassût de tô vace e no tu lu tosarâs il prin nassût de tô piore. Tu lu mangjarâs, tu e le tô famee, ogni an, presince dal Signôr to Diu, tal lûc sielzût dal Signôr. Se al à cualchi pece, se al è çuet, vuarbicul, se al à ce pece che e sedi, no tu al ufrissarâs gran al Signôr to Diu. Tu lu mangjarâs in cjase tô, mont e soç, insiemi, come che tu mangjarâs la gazele o il cerf, dome che no tu mangjarâs il sanc, che tu lu strucjarâs invezit par tiere come aghe.